Чӑвашла вӗренетпӗр. Тӑваттӑмӗш урок. Произношение согласных. В, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Ҫ, Т, Х, Ч, Ш. Звук «в» в конце слов не оглушается. Валашка, варала, вӑрӑм, вӑйлӑ, вӗрен, вӗри. Кивел, тӑван, тӑвӑл, тӗве, кӗвӗ, пӗве. Ялав, суйлав, шав, тӳлев, тав, ав, тӑхтав, сӑнав, чӑрмав. Звук «й» в начале слов. Ял, ялан, юрӑ, юрла, ешӗл, ен, йӑва, йӑмра, йӑваш, йӗп, йӗпле, йӳнӗ, йӳҫ, йывӑр, йывӑҫ, йыхрав. В середине слов. Вӑйӑ, вӑйлӑ, вӑйсӑр, вӑййи, уйран, айлӑм, ейӳ. В конце слов. Ай, урай, уй, туй, пуй, вӑй, суй. Звук «щ» В начале слова. Ҫара, ҫӑра, ҫӑмӑл, ҫуна, ҫырма, ҫыран, ҫерем, ҫилӗм, 20, ҫӗрӗк, ҫӳлӗк, ҫӳрен. В середине слов. Ӑҫта, ӑҫтан, таҫта, савӑнӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ, ӑнӑҫсӑр, ӗҫле, тивӗҫлӗ, ӗҫсӗр, вӗҫтер, вӗҫсӗр, кӗҫҫе. В конце слов. Каҫ, куҫ, калаҫ, ҫураҫ, каврӑҫ, ӑнӑҫ, тивӗҫ, ӗҫ, кӗвӗҫ, ҫӳҫ, ҫиҫ, пиҫ. Упражнение. Хӑнӑхтарусем. Упражнение первое. Пӗрремӗш хӑнӑхтару. Сав, ҫав, сава, ҫава, кас, каҫ, сур, ҫур, суран, ҫуран, сис, ҫиҫ, сӳре, ҫӳре, сӳс, ҫӳҫ, сӗр, ҫӗр. Упражнение второе. Иккӗмӗш хӑнӑхтару. Ура утсан ҫул юлать. Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать. Пур пӗрле, ҫук ҫурмалла. Название чисел. Хисеп ячӗсем. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑххӑр, 10, 11, 12, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000. Вопросы и ответы. Ҫулталӑкра миҫе уйӑх? Ҫулталӑкра 12 уйӑх. Уйӑхра миҫе эрне? Уйӑхра тӑватӑ эрне. Эрнере миҫе кун? Эрнере 7 кун. Талӑкра миҫе сехет? Талӑкра 24 сехет. Сехетре миҫе минут? Сехетре 60 минут. Количественные числительные. Пӗрре, пӗр. Иккӗ, икӗ, ик. Виҫҫӗ, виҫӗ, виҫ. Тӑваттӑ, тӑватӑ, тӑват. Пиллӗк, пилӗк. Улттӑ, ултӑ, улт. Ҫиччӗ, Ҫичӗ, ҫич. Саккӑр, сакӑр. Тӑххӑр, тӑхӑр. Вуннӑ, вунӑ, вун. Аллӑ, алӑ, ал. 80, 80, 80. 90, 90, 90. 20, 30, 40, 60, 70, 100, 1000. 83 тенкӗ. 686. 11. 1991 ҫул. 12 600 тенкӗ. Ҫулталӑк. Ҫулталӑкра 12 уйӑх. 52 эрне, 365 кун.